süda valutab. Arlet, ära räägi, kui ma luulet olen. Ära kohviga võtta, Arlet. Kohvimasin teeb ka, et mõnegi. Mu süda valutab, mu poiss on huligaan küllap vist. Eile tuli ta koju, vaatas peeglisse, vahetas kuube. Siis vaatas peeglisse, vahetas kuube. Siis vaatas peeglisse, vahetas ilmet. Sellega läks. Ja mina, vana isa, jäin koju teda armastama.